Guys, torang dua so bale dari Daio, kong nyanda ada. Nyanda ada tu orang tu da cari. Dong ba suntik KB, cuman depe orang nda ada. Ada tutup. Kita nyari buat video tadi, torang dua sibuk ada bacerita. Jadi torang dua di sini ulang. Karena dia ada ba top up, guys. Jadi kita berdua ke sini lagi. Torang dua mo terus ke Puslagon, Iligon. Begitu, guys. Kita video. Di tampa tadi dang, di tampa tadi kita dapa ambe aer. Itu Puslagon, no. Baru torang mo pigi Iligon. Oh. Oke, guys. Ayo, torang maso dulu dang. Oke, guys, jadi torang dua so mo pulang. Maksud arah pulang, cuman pi kampung sebelah. Pulang. Iyo, arah pulang, cuman pi kampung sebelah. Tante so bilang tadi pa ngoni to. Torang dua mo pigi. Lewat kampung. Iya. Alias lewat rumah. Oke, guys, sekian. Sekian dan terima kasih. Guys, jadi torang dua sampe di Iligon. Sampe di Iligon tong dua, guys. Ada batagor. Di sini ada ikang mangael. Akang kamu video, eh. Ya, ka sana dang, dorang yang tadi di lapangan main bola. Ngoni da lia di ta pe video yang pertama tadi, yang masih pagi dang, guys. Aduh, binatang maso ta pe mata. Tadi kan kita ada cerita deng tu ibu, kong tu ibu bilang ada kegiatan RT kata bola. Kong ini no, ta minta tolong suruh video pa akang. Nah, sakit skali ta mata ini. Dah. Akang jo tiop akang ta mata, eh? Oke, oke, guys. Kita akan mendekati lapangan dan di sini ada pertandingan bola kaki. Kalian lihat, guys, ini. Kuning menyala. Iya. Ini lawan apa ini? Salah. Kuning lawan biru. Ya, terpantau oleh kami, tim dari RT. Tuh, guys, tambah zoom. Sudah bersiap-siap di lapangan, di prasarana langsung. Nah, keluar. Kamu berjumpa dengannya? Ya.